Asól hotá mor báiyain, hér sus, aziyar video gán hás gorí dusra báiyaindor hañsé hámaka share goríba. Aziyar video gán beci important video, ekkán afsusor video, perecanir video. Añí nizottú saiyé ba ocánti laiggé. Tóile yíanolla bóli añí onorár muúntu video gán loi házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mor adoijja Rohingya baf báiyain, maa bóinain, ze ze durot asó, e durot sóhi salamot asó bóli acá gorí. Aziya Insaniyot Muhajir TV channel or torfóttu añí Mastor Anuar onorár muúntu ekkán video loi aiccí. Hás gorí video gán añí óitte, onorá óitte, uggúa maiyafuaye duwá bacca loi ki hoódde yían dizim dóri ói ekká gorí fúni saiyé de mor báiyain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añára beci duk gorí aiccí de. Át kunnótor baba. Añárattú mizar asíl yían. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añára Bormattú aijja 2 dinor aiccí de. Beci duk gorí aiccí, añárattú zettóran accíl ettóran dahái tula félai, mora bútore gorai félai dóri. Ar dóri añára e foijjangílla kada tara no faidde, kada ottú sani loiyóre kada táibolla zaga no faidde. Tar sára gán dibolla bóli, ekkán sára faitam bóli tái faitam. Ono Mastor Anuar. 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 Anuar sáfore hoóidde. Anuar sáfore hoóidde. One zeddúr fare eddúr. One zeddúr fare eddúr. Añáráre kessú Allar waste. Allar waste añáráre ekkán kessú di faille. Modot goille. Modot goille. Allaye añáráre. Allaye añáráre sóhojogita gorí modot goríbo. Modot gorí dibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Mastor Anuar sáb? Onorár hañsé ekkán Allar rahmator video loi aiyí. One Insaniyot Muhajir channel salo de. Etolla maiyafua hotábattá hoói no fare de. Ibá hodin musibotor mazé e 2 din añár dóbol aiccé de, aái baade ekkán sára no fadde mazé rastat mazé bói táki hañder de entú, e gór yíanor mazé aníyore ibáre ki gorí ziraibolla sára di di fúañti accíl de beça báiyo. Erá family fañs zon asé, yá tin zon, fua duwá de honniya, e maiyafua ibá. Ar uggúa fua loiyóre, beça bá loiyóre, hoói ki gorí ibá tuwai no fare bóle, besára dil mon ar surot asé né bá fúañti yá. Toi honó kisimor hotá dó no aiyé diba toi yá hañder de. Toi háibolla kessú nái nái, honó hór, honó ekkán mazé fittan mela bolla dóttar ekkán sára nái yá. Honó ekkán durusila nái deri, hoó suor nái, hána fina nái, kessú nái. Toi eddúr mazé yían golom goré kan golai zeniya, moi mazé bolla hom maidde. Toi onora ze channel ottú faro, onora Insaniyot Muhajir channel salo de entún, ze honikkattú faro, Busidongor family group asé, onottú beci group ókkol asé, ze hontú faro entú kessú ibáre zodi modot loi di faijjó de gile, Allar ekkán gór bañdí, yáni Kaba Corif bañdí den, zeilla suwab endilla ekkán suwab faiba. One ekkán meherbani gorí Allar waste, besahara manúic uno maiyafua báre ekkán sahara diba bóli acá gorí. Toiyoba. Onor nam ki nam ze? Toiyoba. Toiyoba. One Mongdu hon zagat? Naradilor. Naradilor. Fúnor né, maiyafua, maiyafuar nam Toiyoba bóle, Mongdu Naradilor. Onor zamai hoikká giyé diya? Muhammad Amin, zamai nam Muhammad Amin, ikká fua bóle hoikká neilló goi diya, toi na. Fua loiyóre bóle yíantu, bogari diya yíantu, hoikká giyé de ar beça báro toi na, ar fua báro toi na, ar de besi to ar hotá no aiyé dua. Buijjó né? Allar waste ekká gorí diba bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Afsus, hé afsus. Fúinno né mor báiyain, maiyafua báiye. Ar uggúa mouttu aiyé abas diyé de fúinno né. E maiyafua wá aziya 2 din ódde Arkan zobinottú aiccé, rastar mazé fori táikke hañdi hañdi. Nizor hócomot uggúa fua loi kessú modot saibólla giyé de, eçe nizor hócomot tuwai no far. Duwá moulovi sáb laf faiyóre ek hata góror mazé maiyafuare de fuare golaiyóre. Añí Insaniyot Muhajir TV channel or hañsé, Mastor Anuar or hañsé video gán foóñsaiyí. Hoódde onora fúinno, ó Mastor Anuar sáb, one channel sole de yíanolla bóli e video gánor mazé kessú Allar waste modot loi do, eén hoiyé de onora nize fúinno. Hítalla hás gorí añí onora uán hoibólla saidde. Arkanor hálot hondilla óigiyoi de, maa bóinaindóre hondilla rep goré, zulum goré de onora zano. Kintu basi uggúa ze Bangladecor refugee camp ot uggúa, añárar uggúa maa goccá bóin, aziya hoóñcce gái. Óboine rastar mazé fori táikke de. Ekká sára no fadde. Háibolla kessú nái de. Hóssa goríbolla kessú nái de. Nizor fuaindóre hábaibolla ekkán thíkana diyanolla. Nizor hócome bar kole magibolla giyé de thaim loi aij foijjonto nizor hócom mali lol no fare. Afsus goron sóba azi ól aziya. Lekin añí hono bái añí, añí yó Bangladecor refugee camp ot. Añí hono modot di faijjum de héçe bútore no. Tóile añí onorár hañsé video gán foóñsai di faijjum de. Onorá video gán saiyó zodi maiyafuare zodi kessú modot goijjó de ói tákile, onorá suwabot baki óiba. Onorár hañsé añí video foóñsai di anor mazé yó, añí yó suwabot baki óiyum. Eén hoiyó añí onorár hañsé video gán foóñsai mor báiyain. Ó kalma foijjó de musolman, ó Rohingya baf báiyain. Aziya video yián añí nizottú fúniyóre sukor faní aiccí. Onoráttu keén laiggé hoó zani. Aziya nizor maa óito, nizor bóin óito, añára tuáñra bordac gorí no faittám. Hítolla mor báiyain, please. Onorá maiyafuare kessú sára la. Maiyafuare kessú soli fare fán, nizor duwá bakcáre hábai loi fare fán. Ze zeddúr fare héddúr. 10 bái, fañs bái mili, 10 tiya, 5 tiya tuli, maiyafuare híbar hátor mazé kessú modot foóñsai buli añí acá gorí. Ar uggwá zegwá niki screen or nombor dekór, nombor ibá óiye de añár nombor. Toi maiyafuattú mobail nái. Ar zonor nombor de dói tákile, maiyafua yó modot no far dói tákile, Insaniyot Muhajir TV channel or torfóttu cék aiyé óibo, tóile añár nombor uggwá di. Ar zodi onorá zodi añár loi kontak gorí, zodi onorá zodi modot dór dói tákile, ya ze niki onorá muúntu video aní di, maiyafua ibár hátor mazé ódde onorá modot tún diyóre añí onorár hañsé video foóñsai diyum. Ar ze báiyainde modot dibo, hé báiyainde ek lombor ma nizor nam, dui lombor ma nizor bafor nam, baf ma hon zaga yián foijjonto hoó óibo. Kiyólla hoilé maiyafua ibár hátor mazé héndilla modot diyó de ói tákile Allar wassé maiyafua ibár hátor mazé dibar somot nam ín dóri fare fán. Hás gorí onorá añáttu aró becók buzó de éçe bótor. Ar dusára báiyaindor hañsé onorá please onorá video gán share goró. Ehón maiyafua táke de thíkana óilde Kutufalong Camp 7, e ze kada Mujib Mazi buli hoiyé onorá abas diyé de fúinno, Mujib Mazi bollokot asé. Ar egana uccu zodi Bangladecor refugee camp ot táke dói tákile, zibá niki screen ot añár nombor di, nombor ibár loi kontak goríyóre, maiyafuar górot aiyóre, maiyafuare onorá modot gorí fariba buli acá gorí. Ar zodi onorá egana uccu no táke dói tákile, nizor decótta aiccó to refugee camp ot, nizor decótta eta maiyafua ibár hañsé foóñsaiyóre, onorá kessú modot diba buli acá gorí. Toóu zodi no faro dói tákile, añí screen ot nombor di dibar mazé añár loi kontak gorí modot diyó dói tákile, modot ín maiyafua ibár hátot diyóre, ódode endilla video ókkol onorár hañsé YouTube or mazé update diyum, fottí zaga ba zaga foóñsai diyum buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.